السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, bugün de Bedir Savaşı'nda şehit olan sahabelerden bahsedeceğim. Bunlardan ilk Hazreti Muzahir bin Rafi, babası Rafi bin Nebi'ydi. Muzahir, Ensar kabilesine ait olup, ailesi de ona aitti. Hazreti Muzahir bin Züheyr, onlar gerçek kardeştiler. Hudeyç dendiler. Hazreti Rafi bin Hudeyç'ten de bahsedilir. O ayrıca tarihte de yer almıştır ve onların amcasıydı. Ve onlar amca ve kuzendiler. Hazreti Rafi, onunla ilgili olarak kısaca bahsedeyim. O sahabeydi. Bedir'e gitmesi ona emredildi. Kendisini ortaya koydu gitmek için. Onun küçük yaşta olmasından dolayı geri gönderildi. Uhud döneminde ona izin verildi. Hazreti Rafi Uhud ve Hendek savaşlarına da katıldı. Ve o bir ok ona vurdu, geldi, isabet etti ve o ok onun vücudundan ayrıldı, fakat küçük bir kısmı onun vücudunda kaldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Rafi'ye, ben size şahit olacağım. Abdülmalik bin Rıdvan döneminde 774'te vefat etti. İşte bundan bahsedilmektedir. Onun kuzeni Hazreti Züheyr. Ona göre İmam Buhari bu noktadan bahsetmiş. Hazreti Züheyr kendi kardeşiyle beraber Bedir Savaşı'na katılmış ve kardeşinin ismi kendi kitabında bahsetmiştir. Buhari'nin müfessirleri de yazdığı gibi onun kardeşinin ismi Muzahir idi. Aynen Siret-i Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in kitabında ile ilgili kitabında Hazreti Züheyr bin Zahir ile ilgili olarak Buhari'ye göre onun kardeşi Hazreti Muzahir Bedir Savaşı'na katılmıştı. Esas olarak Muzahir'den bahsediliyordu. İşte ben ondan bahsediyorum. Sahabelerden bahseden kitapla ilgili olarak İstihab, Lisaba ve Hudul
Vahaba adlı kitabında Muzahir'den bahsedilmiş ve onun Bedir'e katıldığıyla ilgili olarak bir yazı yoktur. Fakat Muzahir'in Uhud'a katıldığından bahsedilir. Hazreti Muzahir Hazreti Ömer döneminde vefat etti. Yahya bin Sahel bu kitaplar Muzahir'in Bedir'e katıldığı gösterilmektedir. Genel olarak ona güvenmektedirler. Yahya bin Sahel bin Esma, Hazreti Musahil bin Harisi benim çok güçlü işçiler bana getirdi Suriye'den ve oraya geldiler ve orada 3 yıl kaldılar ve Museviler bu işçileri Hazreti Musahir'i öldürmek için kışkırttılar. 3 bıçak verdiler gizlice onlara. Hazreti Musahir Bedir'den gelince Savara geldi. O Hayber'den 6 mil uzaktaydı. Bu insanlar Hazreti Musahir'e saldırdılar ve onun karnına bıçak sapladılar ve orada o şehit oldu. Bu insanlar geri gittiler Suriye'ye. Hazreti Ömer bin Hattab bu haberi aldı ve ben Hayber'e gidiyorum ve bu orada bulunan belli toprakları belli insanlara vereceğim. Çünkü büyük bir insan oradan çıkartılacaktır. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlarla ilgili olarak ben size herhangi bir şekilde korumacılık ve sağlamayacağım. Ancak Allah-u Teala size verinceye kadar ben size korumacılık vermeyeceğim. Allah-u Teala onları evlerinden ve topraklarından atmama izin verdi. Hazreti Zahir'in şehit edilmesi aynen şöyleydi. Hicretin 4. yılında Malik bin Kudama o sahabelerden birisidir. Babası Hudama bin El-Faca'nın oğludur. Onun büyük babasının ismi Haris idi. Hazreti Malik Ensar kabilesine aitti. Hos'tan Ensar kabilesine aitti. O beni hanımla ilgilidir. Hazreti Malik'in kardeşlerinden birisi Muzir bin Kudama onunla beraber Bedir Savaşı'na katıldı. Onunla beraber Gazve-i Uhud'a bile katıldılar. Hazreti Huayn bin Fatih Benu Nasır kabilesine aitti. Babasının ismi Fatih'ti. Akram bin Şaddad'dan da bahsedilmiştir. Onun ünvanı Ebu Yahya'ydı. Bir söylentiye göre Abu Emen olarak da zikredilir. Bu kuzeninin ismi olup oğlu Amen'di. Huyam bin Fatih kardeşiyle birlikte Sabra bin Fatih Bedir Savaşı'na katıldılar beraberce. Bir belirtiye göre Hazreti bin Huayn Hudeybiye anlaşmasında yine belli olmayan bir hadis belirdiğine göre Hazreti Huayn ve oğlu İslamiyet'i Mekke Banu Esed 5. yılında İslamiyet'i kabul ettiğinde de onlar da etti. İlk söylenen daha güvenilirdir. Çünkü o bire katılmıştır. İmam Buhari kendi kitabında Tarih-i Kebir'de o Bedir'e katıldığını yazmaktadır. Hazreti Huaym oğluyla beraber Kufa'ya gitti. Bir hadise göre her ikisi de Ratka'ya gittiler. Fırat Nehri'nin sol tarafındaydı ve oraya gittiler.
ve orada Hazreti Emir Muaviye'nin döneminde vefat ettiler. Hazreti Kuvaym bin Fatih o İslamiyet'i nasıl kabul etti kendisi anlatmaktadır. Ben develerimi aramaya için dışarıya çıktım. Onların ayak izlerinden onları takip ettim bir gece ve gündüz. Sonra Benu Asid bin Huzima hayvanlar oraya giderlerdi su içmek için. Bu Mekke ve Medine'nin bir bölümüydü. Orada insanları gördü ve onlar benim develerimi bağladılar ve ben bir deveye karşı böyle yaslandım ve bütün geceyi orada geçirdim. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hicreti yıllarındaydı. Ben bu vadinin kralına sığınma teklifinde bulunuyorum. O günlerde öyle olurdu. Ondan sığınma istiyorum. Hazreti cahiliyet döneminde insanlar böyle derlerdi. Cahiliyet döneminde eğer bir kişi bir toprak hiç ekilmemiş bir toprağa oraya gelirse bu sözle söylerdi. Her neyse bir kişi beni çağırdı ve ben bu sözleri, ayetleri okudum. Allah-u Teala size nezakette göstermektedir. Allah-u Teala'ya sığınınız ve onun birliğini ifade ediniz. Hiçbir şekilde cinlerden bu şekilde korkmazsınız. Eğer Allah-u Teala'dan koruma istediğinizde ister vadide olun, dağda olun, sizler o zaman tam olarak Allah-u Teala'yı hatırladığınızda o zaman her cinin saldırısı salih amel isteyen ve takva sahibi olanlara karşı cinler pürtülecektir. Salih ameller devam edecektir. Buna karşı olarak cevap olarak ey çağıran siz söylediğiniz bir bu hidayet midir? Yoksa sadece beni yanlışa mı götürüyorsunuz? Cahillik döneminde bu farklıdır fakat bu dönemde bu Allah-u Teala'nın peygamberidir ve iyilikler veren insanlara ve birçok ayetleri okuyanlar birçok ayetlerin isimlerini bilir ve bölümlerini bilir. Belli şeyleri yasaklar ve bir takım şeyleri de helal kılar. Böyle kişi namaz kılan ve oruç tutan ve bütün kötülükleri bu kötülükleri yasaklayan kişi buna cevap olarak da biz Allah bir mesajından ancak haberimiz oldu. Hazreti Huaym Allah size rahmet eylesin. Siz kimsiniz? Ben bin Mali'yim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni bu kabilenin lideri olarak tayin etti cin. Eğer bir kişi benim için birisi varsa benim develerime bakacaksa bu arasında konuşmalar devam ediyordu. Bunlar çok güzeldir. Kesinlikle ben gideceğim. Allah-u Teala'nın birliği çok güzeldir. Ben gideceğim ve ona inanacağım dedi. Malik bin Malik şöyle ben sizin develerinize bakarım ta ki onları sizin ailenize getirinceye kadar onlara bakarım ve o şöyle dedi ben bunlardan deveyi hazırlayacağım ve ondan sonra Medine'ye geldim ve bütün develeri ona verdim. İnsanlar Cuma ile meşgul iken ben ilk önce namazlarını bitirsinler daha sonra içeriye girerim. Çok yorgundum çünkü ve ondan sonra bineğimi oturtturdum. Birisi geldi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem içeriye girin demiş. Ben de içeriye girdim ve beni gördüğünde bu yaşlı insana ne oldu? Size garanti vermişti. Sizin deveniz emniyette olacak ve evinize gidecektir demişti. O bütün bu develeri
sizin evinize götürdü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e. Bunlar bütün rüyasında görülmüştü. O an ben bunu duydum dedi. Allah Teala size rahmet eylesin. Evet, Allah Teala ona rahmet eyledi. Hazreti Huyem bunun üzerine şehadet ederim ki ibadete Allah Teala'dan başka ibadete layık olan yoktur ve en güzel şekilde İslamiyet'i kabul etti. O çok güzel olarak bahsedilmişti İslamiyet'i kabul etmesi. Hazreti Huyem bir Fatih çok ince bir insandı. Stili, elbisesi çok güzeldi. Temizliğe çok dikkat ederdi. Ve o çok uzun bir pantolon ve kendisini ördü ve ayrıca saçları da çok uzundu. Mustadrik bin Hakim bir hadiste belirttiğine göre Hazreti Huyem bin Fatih bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde o Huyem dedi, İki şey sizde iyi değildir. Onun için çok iyi bir insansınız siz ama annem size feda olsun dedi. Bu iki şey nedir? Ey Allah Teala'nın Resulü, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunlardan birinci çok uzun bir saçınız var. Ondan sonra çok uzun olan bir pantolon giyiyorsunuz. Bazen bunu gösteriş yapmak için yapıyorsunuz. O derhal ki şeyi hemen düzeltti. Bir hadise göre Tarikül Kabir'de Hazreti İbn-i Hanzeli'nin bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Huaym ne kadar güzel olurdu eğer o saçlarını biraz kısaltsaydı ve ayrıca bedeninin alt kısmı çok uzun olmamalıydı giydiği şeyler. Hazreti Huaym bunu öğrendiğinde o saçlarını kısalttı bir bıçakla, kesti ve ayrıca pantolonunu da kısalttı. Çünkü o günlerde bu bir gurur ve kibir işaretiydi. Bu insanlar bunda uzun saç kullanmakta ne zarar var diyenler aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in istediği şekilde olmalıdır ve onlar hanımlar gibi uzun saç kullanmamalıdırlar. Hazreti Sirya'nın döneminde buna katılmıştı. Hazreti Kas bin Hazim'in bildirdiğine göre o Mirvan bin Hakem ve Even bin Hukem niçin bizimle beraber savaşa katılmıyorsunuz? Babam ve amcam bu Bedir Savaşı'na katıldılar ve onların çok büyük bir emri var. La ilahe illallah diyenle savaşmayın demişti. Hazreti Eman Mirvan bin Hakem'e ben sizinle beraber savaşa gideceğim. Mervan bizden ayrıldın dedi. Ve şöyle bir şiiri söyledi. Ben hiç kimseyle savaşmayacağım. Bir Kureyş'in kralını övenden. Onun için o benim krallığımdır. Ben kızgınlıktan Allah'a sığınırım. Eğer böyle bir kişiyi öldürürsem o zaman böyle bir hayat yok olacaktır. Şimdi bugünkü Müslümanların durumuna bakın. Biz biliyoruz onlar ne kadar ileriye gitmişlerdir bu talimatlardan. Ondan sonraki sahabe Muammer bin Haris'tir. Hazreti Muammer bin Haris Kureyş kabilesindendir. Kabilesinden. Bu Haris'in ismi annesinin ismi Hudeyla idi. Osman bin Maksum'un kız kardeşiydi. Osman bin Maksum Hazreti Muammer'in amcasıydı. Başka iki kardeşi daha vardı. Umama, Hatip ve Hattab. Bütün bu üç kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Dar-ı Eksem'e gelmeden önce İslamiyet'i kabul etmişlerdi. Hazreti Muammer Sabıkın bin Evvelun yani ilk Müslümanlar olarak kabul edildi. Hazreti Ayşe bin Kudama, Beni Maksum
Hazreti Osman, Kudama ve Hazreti Abdullah bin Said bin Osman bin Mazun, Sıddık, Amir bin Haris Mekke'den Medine'ye geldiler. Abdullah bin Selmi'nin evinde kaldılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem muhadat, kardeşlik ilişkisini burayla kurdu. Hazreti Muhammed bin Haris Bedir Savaşı'na ve Uhud ve Hendek Savaşlarına katıldılar. Bütün bu savaşlara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber katıldı. Hazreti Muhammed bin Haris Hazreti Ömer zamanında hicretin 23. yılında vefat etti. Ondan sonraki Hazreti Züheyr bin Rafil başka bir peygamberden bahsedilip Mr. Züheyr'in kardeşiydi. Benu Harsa ile ilgiliydi. Hazreti Zuhayr bin Rasa'nın oğlu Üseyd'di. O da sahabe olma lütfuna katılmıştı. Hazreti bin Züheyr Hazreti Rafi'nin amcasıydı ve hanımının ismi burada zikredilmemiş. Muzahir bin Rafi Hazreti Süheyb'in gerçek kardeşiydi. Her iki kardeşi Bedir Savaşı'na katıldılar. Onlar savaşa katılmadılar diyenler karşı tarihçiler her iki karşı da bu savaşlara katıldığını bildirir. Bedir Savaşı ve Uhud Savaşları bütün bundan sonraki savaşa gitme Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber olmuştu. Hazreti Rafi o ablasından bildirildiğine göre Hazreti Zehed Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizim için iyi olan bir şeyi bize yasakladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne söylemişse o doğrudur dedim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni çağırdı ve bana kendi ekinlerini ne yapıyorsun tarlanızda dedi. Biz bunu kontrata bağladık. Bu şartla ki biz bu ekinler bu suyun yanında ise ve ekinler iyi durumda ise hurmalar ve arpalardan bir parça alacağız. Bir sağ alacağız. Bir sağ 2,5 kilodur. Biz bu kadar alacağız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapmayın dedi. Siz bunu kendiniz için ekiyorsunuz. Başkaları için bunu bırakın dedi. Bunun üzerine Hazreti Rafi ben dinledim ve buna göre yapacağım. Bunu takip edeceğim ve ekinlerden tam olarak hakkımı alacağım. Diğer tarafa da tam olarak hakkı verilecektir. Bundan sonraki sahabe Amir bin Haas İran'daydı. Benu idi. Babası Valid bin Hazar idi. Başka bir ifadeye göre onun büyük babasının ismi Zeyd idi. Hazreti Ömer Gazvayı Bedir ve Uhud'a katılmıştı. Hazreti Amr bin Rabib bin Ayaz Varka bin Ayaz kardeşiydi. Bu üç kardeş Bedir'e katılma onuruna sahip oldular. Mudliz bin Ameç başka bir sahabeydi. Onun değişik isimlerinden de bahsedilmiştir. Beni Süleym'e aitti. Beni Hüceyr ailesinin ismiydi. Ve o başka bir ifadeye göre Beni Ömer başka bir kabileyle ilişkisi vardı. Ve bu ilişkilerde Hazreti Liç kendi kardeşi Sakat bin Ömer ve Malik bin Ömer Bedir iki kardeşin yanında Bedir'e katıldı. Hazreti Ümüs bin Badr Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le birlikte Bedir ve Uhud savaşına katıldı diğerleriyle beraber.
O hicretin 15. yılında Muaviye döneminde vefat etti. Ondan sonraki sahabe Abdullah bin Süheyl. Annesinin ismi Fahta binti Amel'di. Erkek kardeşi Ebu Cendel. Hazreti Abdullah Ebu Cendel'den daha büyüktü. Onun Abdullah'ın başka bir ismi Süheyl'di. Kureyş kabilesine aitti. Amir bin Lüveys İbn Sa'd Habşa göçmenleri arasında bahsedilir. Abdullah bin Süheyl Habşa'dan geldi. Kardeşi, erkek kardeşi onu yakaladı ve onu dinden uzaklaştırdı ve bu dinden uzaklaşması için ona baskı yaptı. Abdullah bin Süheyl, ben kendi dinime geri gitmek istiyorum dedi. Müşriklerle birlikte ben kendi dinime gideceğim ve Müslümanlara karşı savaşacağım dedi. Müslüman olduğum için tövbe edeceğim. Putperestlerle beraber Bedir'e gideceğim ve Müslümanlara karşı savaşacağım. Bu söylemiştir. Fakat kalbi bunu kabul etmemişti. Müşriklerle beraber Bedir Savaşı'na geldi ve Abdullah ve Hazreti Abdullah onunla aynı kabiledeydi. Babasının hiçbir şüphesi yoktu. Kendi dinine döndüğünden ve İslam'ı bıraktığında. Fakat Bedir Savaşı'na geldiklerinde karşı gelme durumunda yüz yüze birbirlerine gördüler ve Abdullah bin Süheyl Müslümanlara geldi ve savaştan önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem önüne çıkarak bu durumda görünce bunu Müslüman olduktan sonra 27 idi ve Bedir Savaşı'na katıldı. Bunu yapmakla Hazreti Abdullah bin Süheyl son derece kızmıştı. Abdullah bin Süheyl Bedir'de, Uhud'da ve diğer savaşlara katılmıştı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber. Hazreti Abdullah Mekke'nin zaferinde babasını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den korudu. Mekke'nin 5. yılında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek ey Allah Teala'nın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, benim babamı koruyacak mısınız dedi. O cevap olarak imandan dolayı, Allah Teala'nın korumasından dolayı o emniyettedir. Dışarıya çıksın. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem etrafındaki kişilere kim Süheyl bin Amer'i görürse nefretle ona bakmasın. Hayatıma yemin ederim ki Hazreti Süheyl kidir ve iyi bir kişidir. Böyle bir kişi İslam'dan kaçamaz. Hazreti Abdullah bin Süheyl babasına giderek babasına bütün bu konuşmaları, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in konuşmalarını anlattı. Süheyl için Allah-u Teala yemin ederim ki ben küçükken çok iyi bir gençtim ve bu yolla Süheyl o zaman İslamiyet'i kabul etmişti. Hazreti Süheyl bu koruma olayından sonra Allah-u Teala İslam'da çok iyi bir oğlumu İslamiyet'e çok iyi bir şans verdi. O İmama Savaşı'na da katıldı. Hicretin 12. yılında Hazreti Ebu Bekir döneminde şehit oldu. 31 veya 37 yaşındaydı. Hazreti Ebu Bekir Sıddık kendi halifelik döneminde hac için geldi. Abdullah bin Süheyl'in babası Hazreti Ebu Bekir'i görmeye geldi ve o zaman Hazreti Bekir ve oğlunun ölümüyle ilgili olarak ona başsağlığı diledi. Süheyl, ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şehit kişinin ailesinden 70 kişiye şefaat edeceğini söylediğini duydum. Ümit ederim ki benim oğlum başka birisinden başlamayacaktır. İlk önce kendimden başlayacaktır. İlk önce o
benim adıma şefaat edecektir, dileyecektir. Başka bir söylentiye göre Hazreti Abdullah 38 yaşında Bahreyn'de vefat etti. Onun mezarı Bahreyn'dedir. Bu Hazreti Ebu Bekir dönemindeydi. İşte bu iki söylentidir, iki alıntıdır. Yezid bin Haris, bundan sonraki sahabe, bundan bahsedeceğim. O Ensar kabilesine aittir. Hazreç'ten. Onun ailesi Beni Amr bin Harsa. İsmi Ka'ydi. Hursum annesinin ismiydi. Ken bin Cesir'den. Bu Suriye'dedir. Huza kabilesindendir. Annesiyle olan ilişkisinde Yezid bin Husub, bazen insanlar annesiyle beraber anırlar. Yezid bin Brother Abdullah bin Husum da beraberdir. Erkek kardeşlerinden birisi. Ömer bin Abdümer, Zu Şimaleyn idi ismi. İbn-i Hişam'ın bildirdiğine göre bu isim ona o sol eliyle yazardı. Solak idi. Sol eliyle yazdığı için bu isim verilmişti. O Zülyeyen iki eli olan olarak belirtilirdi. Bunun nedeni çok uzun elliydi. Her iki eliyle çalışırdı ve insanlar ona Zülyeyen denirdi. Ömer bin Abdü Ömer bin Uzayn idi ismi. Hicretten sonra Medine'ye ulaştığında Yezid bin Haris ile arasında kardeşlik kuruldu. Bu beraberce zikredilmektedir. Çünkü Yezid bin Haris'in kardeşiydi. Her ikisi de Gazve-i Badr'da savaştılar. Her ikisi de şehadeti tattılar. Nofil Muaviye Hazreti Yezid'i öldürdü. Tuama bil Adil'di katil. Hazreti Yezid bin Haris elinde hurma vardı o gün savaşmaya başladığında ve sonra şehit oldu. Ömer bin Humam o Ensar'a aittir. Hazret kabilesinden. Beni Selman'ın bir kolu Beytül Haram bin Ka'b. Babasının ismi Uman bin Cemu. Annesi Navar binti Hamis. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ömer bin Umam ve Ubade bin Haris arasında kardeşlik kuruldu. Onlar Mekke'den Medine'ye hicret ettiler. Her ikisi de Bedir Savaşı'nda şehit oldular. Bedir Savaşı'nda putperestler yaklaşınca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gelin cennete gelin. Bu gökler ve yerin arası kadardır. Hazreti Ömer bin Hamam dedi ki ey Allah Teala'nın Resulü bu cennet öyle büyük ve öyle geniştir ki bunları mı söylüyorsunuz? Evet dedi. Benim söylediğim de budur. Bahi dedi. Ne harika, ne harika. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem niye bu kelimeyi bahi diyorsunuz zevkten? Çünkü ey Allah Teala'nın Resulü Allah Teala adına yemin ederim ki ben cennetin ehlinden olayım. Sen dedi cennete girecekler arasındasın. Ömer bin Hammam
onun çantasından bir hurma alarak yemeye başladı. Eğer ben bütün bu hurmaların sonuna kadar yaşarsam çok uzun dedi. Ne hurma yemişse onları bir tarafa attı ve müşriklerle savaşa girdi. Orada şehit oldu. Ömer bin Humam bu Arapça şiirleri okudu. Huzur bunları Arapça olarak okuyor. Bunlar Hazreti Ömer tarafından söylendi. Bu dünyada takvadan başka bir şey yoktur. Öbür dünyaya gidecek. Ben hatta çok kararlıyım. Bu yol göstermektir ve bütün her şey bitecektir. İslam'da ilk şehit Hazreti Muhammed bin Amam Ensar'dan. Bazı insanlar o Ensari Harisa bin Harisa bin Kes de vardı. İşte bu iki şehittir. İlk şehitler. Hazret bin Ensari, Ümeyd bin Ensari, Hazret Hüzr'ün bildirdiğine göre Medine'de çok tepe olan bir yerde bir ırmak akıyordu. Orada bazı ensarlar arasında, Bedir'e katılanlar arasında savaş vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bu mesele getirildiğinde her ikisi de kendi topraklarını o ırmaktan sularlardı. Ümeyd de oradaydı. İlk siz suyu alın, ona diğer karşı tarafa da hakkını ver. O Ensari çok kızdı. Bu kararı onun lehine mi veriyorsunuz? Çünkü o sizinle ilgilidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kıpkırmızı oldu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zübeyir'e ilk önce tavsiye olarak söylüyorum. Şimdi bu hak meselesine gelince eğer siz tarlanızı soruyorsanız bütün su orada bitecektir. Hazreti Ziyad'e bütün hak verildi. Bundan önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem fikrini Hazreti Ömer'e veriyordu. Yoksa Hazreti Ensar'la ilgili değildi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e kızdırdı. Hazreti Zübeyir tam bütün hakkı verildi. Hazreti Üveys, Hazreti Zübeyir, Allah-u Teala'ya yemin ederim ki sanki bu ayeti kerime bu olayla ilgilidir. فَلَا وَرَبُّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَاكِمُونَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُ. Yani Allah-u Teala yemin ederim ki bu insanlar sizi hakim olarak kabul etmedikleri sürece anlaşmazlıklarda işte bu ayet-i kerimenin tamı şöyledir. فَلَا رَبُّكَ لَا يُؤْمِنُكَ حَتَّى يُحَاكِمُكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِبُ ve haracam mimma gazayta ve yesellama teslima. Allah Teala adına ancak her şeyde arada anlaşamadıkları şeylerde sizi hakim olarak kabul etmedikçe onlar kalplerinde verilen kararla ilgili bir sıkıntı duymazlarsa gerçek Müslüman sayılmazlar. El-Hisaba adlı kitapta Ebu Buhari'nin tefsirinde her ikisi de birbirleriyle tartışıyorlardı. Bazen şeytan gizli olarak saldırır sahabelere, bu Bedir'e katılanlarla ilgili olarak. Allah-u Teala bu insanlar Allah tarafından affedilecektir diye açıklanmıştır. Ömer bin Nuaz
Babası Muaz'dı. Annesi Kapşa bin Hazreti Enem bin Muaz, Sa'd bin Muaz'dı kardeşi. Abdullah bin Şar Ensar kabiledendi. Aşeri olarak bilinmekteydi. Bu kabileden İslamiyet'i kabul etmişlerdi son olarak. Hazreti Tasım bin Kıtada, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ömer bin Muaz Mekke'ye hicret ettikten sonra geldiğinde, yani Vakkas, ikisi arasında kardeşlik kuruldu. Hazreti Ömer bin Muaz kardeşi Sa'b ile Hazreti Sa'b ile Bedir Savaşı'na katıldılar. Hazreti Ömer bin Muaz şehit oldu Bedir'de. Zarar onu öldürdü. Zarar bin Hattab onu öldürmüştü. Ona baltayla saldırmıştı Ömer bin Muaz'a ve ona güldü, alay etti. Bak, bu kişi benden kaçamaz. O evlenecektir. Ona çok iğneleyici sözler kullandı. Zarar o zaman Müslüman değildi. Ona aşağılayıcı sözler kullanıldı. Hazreti Ömer bin Muaz 30 yaşındaydı şehit olduğunda. Babası Zarar bin Haris bu zamanda o kabilenin reisiydi. İnsanlar için misafirhane yaptırırdı. Hucar döneminde, Hücar gününde çok güzel olarak şiir okurdu. O hendeyi kazanlardandı. Demeşk tarihinde onun ismi geçmektedir. Zarar Beni Beda'da Suriye'nin zaferinde oradaydı. İslamiyet'i daha sonradan kabul etmişti ve çok bilinmekteydi. Yazıları ve şiirlerinden tanınmaktaydı. Hazreti Mesud bin Rabia Kara kabilesine aittir. Beduhra bunun bir bölümüdür. Rabia ve Rabi Amir isim olarak zikredilir. Oğlu Abdullah'tı. Ailesi Kari, yani Kur'an-ı Kerim'i tilavet edenler olarak bilinirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den önce Dar-ı Ekram'a gitmişti. Orada inanmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Übeyd Mesud arasında kardeşlik kurdu. Mesud bin Rabia Uhud ve Bedir savaşlarında her biri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber katıldılar savaşlara. Hicretin 3. yılında vefat etti. Yaşı 60'tan büyük. Allah-u Teala onların makamlarını yükseltsin, bütün sahabelerin, ve yaptıkları iyi işlerle bizlere de onlara devam etmemizi nasip etsin ve sonunda kısaca gelecek cuma inşallah İngiltere calsası başlamaktadır. Bu calsa nimetlerle dolsun ve her bakımdan nimetlensin. Görevli olanlar ellerinden geldiği kadar iyi görevlerini yapsınlar ve görevlerini yaparken bu görevleri yerine getirmelerini Allah-u Teala onlara nasip etsin diye dua etsinler. Allah-u Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlerine iyi bakıp onlara hizmet etsinler. Bu yıl taşıma departmanı, transport departmanı da çok büyük işler olacaktır, ağırlık olacaktır bu yıl. Çünkü cemaatin verdiği yerlerde kalanlar da bu birkaç gün içerisinde onlar
tekrar Calsa'ya götürüp getirme işleri olacaktır. Ümit ederim iyi bir planlama yapmışlardır. Ve böylece bütün misafirler, gelenler böylece Calsa'ya gelebilirsinler. Hadikatül Mehdi'de oraya gidenler için hazırlık vardır ve oradan da İslamabad'a namaz için gidebilirler. Allah-u Teala en iyi şekilde onların görevlerini yapmalarını nasip etsin. Amin inşallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر